Bagaimana kabar? Ah, bae-bae no. Bae-bae. Santai jo kwa. Baru da turung dari tambang kwa. Dari jam berapa dang da sampe? Da sampe jam 4 sore. Jam 4. Makang kukis dulu torang. Biar belum da sponsor dang mar. Kalu soal kukis kwa bebas. Apalagi kong baru pertama to, jadi diputar, dijilat, dicelupin. Asik sekali. Ngana umur berapa ngana sekarang? 16 tahun. 16. Kong ta lia kwa ngana le kan sama to deng kita. Maksudnya ngana duluan dang to da biking YouTube to. Ngana pe video pertama tentang apa itu dang? Torang kwa biking video pertama, apa ini? Tu mar so hapus kwa itu, ta so se Oh, so hapus. Video pertama, memang pertama pe pertama kali. So se privasi. Privasi. Tentang apa? Ni Adrian kwa da baminum to torang. Kong tu bedak ka apa lantaran so mabo de se campur deng tu minuman. Akhirnya dia minum. Kau dekat, Letan? Pe pas dia minum. Ah, enggak, coba ini. Pe pas dia minum, kong dia tarubu. Dia beberapa jam kemudian. Kong tu waktu itu kwa ada viral-viral tu apa ini, tu ja bagoyang di peti dang. Oh, tu angka, angka itu no, kong tong da bekeng tu video itu. Oh, video paling pertama-pertama itu. Kong itu video pertama da bauni sampe berapa? Cuma 51 orang. Itu pertama-pertama. Pertama-tama. Sama no berarti kalau torang le tetap namanya pemula. Tapi kan itu bagi pemula memang so lumayan no. Lumayan. So lumayan no kata itu. Sama deng kita tapi video pertama te cuma 17. Kong tapi video akhir-akhir ini no, itu Acong dang. Baru satu hari tadi so 300 sih. Tarasa so boleh dang, oh, so mau berkembang. Banyak itu ja bagikan. Iyo no, so itu kalu mungkin kalu banyak bagikan-bagikan. Banyak kwa dorang ja klik-klik toh, mo lia, oh, apalagi youtuber-youtuber Tombatu mo ja dapa lia, dorang mo lebe bantu mo ja. Kita sih ja lia-lia le no di YouTube dang. Maksudnya ja bauni dang. Ada dang tu di Tombatu tu, Tombatu Entertainment ka apa itu? Oh, Tombatu itu no. Iyo, kita sih mo suka le no cari depe memang yang depe pemilik dang. Sudah, ta so baku dapa. Oh, so pernah baku dapa ngoni dang? Da baku dapa di kopi kwa torang baku dapa. Kong pe kenalan kamari, dia so kenal. "Ih, Nathan kang," kong ta bilang, "Ih, Fari kang." Fari Munaise kwa depe nama. Oh, Fari. Ada FB dia dang? Ada. Dia kwa dormansi to, kong torang maso itu, da maso dormansi, kong baku dapa situ. Kong tu ada tu preman tu kaka cili itu. Iyo, tu bada-bada alus. Sorry. Ja bicara deng torang no. Kong waktu itu dia bilang kata kalau mo suka mo maju dang, nanti bikin konten sama-sama no. Iyo no, sedangkan kita saja ta lia kan ngana le so lebe dari kita to. Makanya ya merintis lah dari bawah sampe mo nae di atas. Mar namanya plang-plang. Sele kita ta dengar orang mo suka mo maju, ta suka mo ja se apa itu no, baku bantu. Apalagi kan sama-sama ini, odoh, baru mo mulai. Jadi stot sama-sama jo. Mar ngana pe da upload itu tu video pertama so, maksudnya berapa bulan lalu atau berapa tahun lalu? Tahun lalu. Tahun lalu. Itu waktu ngana pe aktif, memang aktif di YouTube itu. So aktif. So aktif na itu. Lantaran ta dapa pikir dang, ih, ni anak-anak ini rupa torang dang. Orang pe pandangan cuma tau tu bekeng-bekeng nakal kong nintau berkarya. Itu no. Itu no, ta bilang. Ada lia di Facebook dong da bagikan. Kong ta bilang, aduh, lebe bae bekeng YouTube jo dang. Ta lia le ni Manado to so ketat skali to dorang bekeng-bekeng YouTube. Iyo no, banyak le. Jago-jago to dorang. Taka blakang dorang no. Kong ta bekeng no tu YouTube itu. Banyak riki ja apa, bukang kita tu dorang kenal, mar ta pe tamang-tamang. Padahal na pe channel. Iyo, di Tombatu dang, apalagi di Kali sana, aduh, sadiki tu bapangge ta pe tamang-tamang dang. Kong padahal bukang dorang pe. Oh. Ta kan ja bajalang, ta cuma nanda ja bahaga pa dorang, dorang bapangge. Tapi tamang-tamang kok yang tu rupa bilang dang mangkage dang. Ja orang ja pangge-pangge dorang rupa so snang dang bagitu. Mar kita biasa dang. Biasa. Cuma di Esandom tu ta ja apa-apa dang tu anak-anak ja bilang bikin konten, bikin konten. Oh, bikin-bikin konten terus dang. Kalau kita sih ini ada no yang so tahu-tahu dang. Ih, YouTuber lah ya, YouTuber lah. Tema yang baru mau mulai, wah, so bilang-bilang YouTuber. Kayak dengar nih. Itu dang ta bilang semua awal dari torang no tu mau bikin-bikin video ya cari bahan, Pak, itu terutama mau bikin video apa. Kong maksudnya ngana kan ini ngana bilang baru turun dari tambang toh. Berapa lama di atas? 1 minggu. 1 minggu. Padahal tong dua ada baku janji bikin video dari minggu lalu. Dari minggu lalu tuh. Dari minggu lalu padahal. Mar baru ta sampe ini. Menurut ngana dang ni 1 tahun ini, so 1 tahun, taruhlah 1 tahun toh. Kalau dari Agustus, ini so April, 1 tahun berarti menurut ngana dang, boleh ada perkembangan ngana pe YouTube atau? Boleh, ada no. Ta da lia, ih, rupa so ada perkembangan dang, so ja sampe-sampe ribu ja tonton. Iyo, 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 iyo. Ta ja lia. Ta ja lia. Kong ja maso tu di Google dang, tu ja maso pesan. Oh, notifikasi. Selamat bagini, bagitu, dorang ja se maso dang. Kong ta lebe bapikiran dang. Doh, ta kong cuma mo bagini trus, cuma video-video dekat tu ta ja video. Tu kong ja dapa dengar tu suara. Kita kan nda ada kamera, nda ada mikrofon. Ta pikir-pikir, nda apa-apa, bapinjam, bapinjam, bapinjam. Ta pikir-pikir, kalau mo cari, bapinjam no. Kong kita tes dang karja berat dang di tambang. Pe pas bakarja ini sapa tau katu da berkat, tong bekeng itu. Mo bli kang tu kamera dengan mikrofon. Kalau memang belum kamera, mikrofon ya terutama. Itu no mikrofon, yang penting ada mikrofon, ada HP, jadi. Itu no. Nda perlu mewah-mewah, sedangkan kita ini saja sebenarnya cuma ya modal kamera. Maksudnya kita memang ada kamera nang no, ada kamera. Mar lantaran tarasa nda cukup jadi ta ambe mikrofon jo supaya dang depe suara le dapa dengar dang, nda biar jao dapa dengar. Mar iyo ta da lia na pe view so ada do yang so 1000. Itu no. Tu. Paling banyak tu banci no itu. Sapa kote, sapa? Tando, Tando. Tando. Depe nama memang Tando. Tando Ambongan. Ambongan. Iya. Capa dang, maksudnya coba ceritakan dulu depe kronologi, capa ngoni da bikin tu video itu. Tu da babanci. Dia kwa, dia pe hambak tu ja bagitu toh, ja ba acting dang. Oh, iya, iya, iya. Kong ta pikir, daripada torang cuma babadiang, cuma babaku haga, ta bilang bekeng video jo. Kong bekeng no tu video, kong tong se ba make up pa dia. Sapa yang se ba make up? Eta parampuang. Eta, oh. Kesya Rumbayang. Dia se ba apa no pa dia, se ba pake baju. Sapa pe baju dang, terus pake itu. Ini. Sapa pe baju? Dorang Maria kwa, pa dong Maria pe rumah dang. Oh, Maria di mana itu depe rumah? Pa dong Om Novi. Oh. Situ, situ no. Dorang da bekeng akang. Kong ta pikir-pikir, oh, bekeng jo pas-pas Tando jago ja ba acting tu jadi bagitu to. Kong waktu itu kwa kita mo ja ba edit, belum ja pake tu efek-efek suara. Jadi, oh, masih polos-polos lah, masih. Riki dong ja ba komen, lucunya natural, dia bilang bagitu. Oh, iyo no, nda ada backsound-backsound yang lucu-lucu to. Makanya ta le da bauni, ta le so uni no itu. So itu ta bilang, "Ih, capa ni?" Ta kan nda tau tu depe, belum tau dang depe nama sapa. Tapi babeking banci bagitu, se itu sama deng parampuang butul no. Nah, so banya no na pe video ta da uni-uni dang karena ta da belajar-belajar le to. Bagimana ini? Sebenarnya kita gugup ja bacerita di muka kamera bagini. Kalau mo bekeng video, dia kwa bagini. Kalau mo bawa nama Tombatu, mo capat skali orang mo batonton. Tombatu. Tombatu, pake Tombatu. Di setiap dorang mo bacari misalnya, bagini, dong cari keadaan di desa Tombatu atau bagimana kota Tombatu, mo tatimbul nga pe video. Oh, iyo, iyo, kang. Sama deng ta pe video lantaran dong ja cari Tombatu di, misalnya di Google atau nda di YouTube, tatimbul no ta pe video. Oh. Lia tu kebiasaan cewek Tombatu ta pake bagitu dang. Dong da tonton so 3000,1 ka berapa? Oh, 3,1 dang. Iyo sih. Kong ta pikir, oh, berarti musti ja pake nama yang terkenal-terkenal lah. Misalnya Tombatu bagitu. Tombatu kan depe kota, pusat kota bagitu dang. Iyo, kang, supaya Pas saat dorang cari, tatimbul ya tong batu to samua, ada torang pe video. Oh, iyo, iyo, betul no. Mar selama ini sih kita upload dang. Cuma ya penting upload no. Misalkan depe lokasi ta cuma tulis satu dua sudah. Upload. Yang penting ada orang bauni, ya bauni. Nda bauni, ya sudah. Yang penting so upload. Pokoknya berjalanlah seiring waktu. Kalau memang dong suka bauni, dong like, dong subscribe, ya sudah. Kalau nda, ya nda. Tombatu banya dorang tu YouTuber-YouTuber. Jadi di setiap mo bekeng tu, mo tulis kong, misalnya ada tulis bagini, kebiasaan orang-orang Tombatu pe model bagimana. Itu no so banya orang ja tonton no itu. Mo di Mitra, seluruh Mitra le mo tonton. Iyo, karena kan da bawa memang Tombatu to, beda deng cuma tulis Esandom, ya cuma Esandom sih. Kalau kita babagikan sekarang cuma bagikan di Facebook sudah. Pernah so bauni dang tapi video. Tada uni mar lantaran di acara kok kita to nda dapa dengar to. Tapi HP le kok habis-habis baterai terus, jadi nda dapa lia tu video. Video yang mana? Ta lia tu pertama tu Eben. Ah, iyo, di Eben, oh. Baru kedua tada upload deng Acong. Ah, ketiga no ini, no. Oh, ngana kalau video di podcast, Acong pertama, ngana kedua ini. Sebenarnya ada le yang sebentar ada undang-undang mar dong ja minta no. Eh, sapa? Jadi kasiang ya, nda modal pi bayang. Maksudnya, mar ngana masih sekolah? Masih. Sekolah kelas berapa? Kelas 2 SMK. Oh, ta kira pi ja belajar-belajar online, wah, di tambang. Kita kan di sekolah saja, kita so memang se klar dulu tu tugas-tugas, baru tanae. Mar dorang da bilang, "Ini no da tugas-tugas la no, mar ta blum da dapa bekeng." Lantaran di atas, nda ada jaringan, so di atas kok no. Nda ada jaringan, ya. Nah, itu no pokoknya. Oh, yang penting berbagi no tu waktu. Di karja kan cari doi for sampingan tu. Itu no. Sekolah le penting lah, ipe mayang. Kira sekolah nda penting. Eh, minum dang. Minum, minum apa ngukis memang? Bukan sponsor ini. Beli sandiri. Supaya leng anak duk-duk. Mar paling tetap ada harapan tu. Na pe harapan atau na pe yang ngana musti raih ni taong ini, na pe YouTube mo bagimana dang? Yang ngana mo harapkan daripada pe YouTube? Ada ya? Ada. Mo se sampe 1000 ni taong. Ta kwa, ta suka dang tu subscribe yang semua nae tu sampe 1000. Views kan, views nae tu. Tu ja ba tonton so nae, mar tu ja ba subscribe kwa. Masih di bawah. Iyo sih. Kita le kalau ta mo bandingkan, nda sama. Kalau ta pe views 300, 400-an, ta pe subs baru 100 lebe. Makanya ta bilang, "Hi, kiapa kang?" Mar itu ta bilang, "Kalau ngoni suka bauni, bauni. Kalau ngoni suka sub, sub. Kalau nda, ya nda, nda usah." Ta le ada harapan no. Pokoknya ta pe target sih bekeng-bekeng jo no video. Ngoni bauni, nda bauni, ya silakan. Pokoknya ta pe tujuan cuma da bekeng tu YouTube cuma gara-gara ta pe tamang-tamang. Cuma tamang-tamang pe kalakuan saja. Ah, betul. Kong ta bekeng. Jadi kita Karena ta pikir-pikir ni, ta di Esandom kan dong tau sapa tu anak-anak nakal, so torang pe babatamang itu. Doh, nakal-nakal itu dorang, stenga mati dang ja ator. Ja bicara-bicara akang, orang tua so ator-ator, kong ta bekeng no tu video. Bekeng di YouTube itu dang tos. Itu video deng tos. Oh iyo, ada. Itu no, ada, ada. Eh, tos pe video no pe bayang. Ta ambe deng itu dang, mo menghibur orang lain dang. Iyo, iyo, iyo. Just bahibur le pe mar. Pe dang dong tau dang, nda cuma nakal. Cuma tau-tau bekeng nakal kong nda ada depe karya. Padahal na pe tamang-tamang yang nakal, kalau nggak ada, nda nakal. Doh. Namanya baku tamang tetap sama-sama katu nakal. Kalau satu so nakal, tetap samua baku iko. Itu no. Mar tu, memang tu video itu nah yang ta nda mo lupa. Baru, pokoknya itu ya yang selalu ta bauni cuma tu banci dengan tu pake masker. Tu pake masker no yang pertama-pertama ta da uni. Pake masker itu. Karena ta le penasaran tu, apa ni dong mo beking ini. Depe ujung-ujung kote dor. Ai, kasiang. Itu no, ta bilang, cerita-cerita simpel dang yang punya dang ide-ide yang, eh, iyo kang, tong biking jo. Itu no. Toh? Banyak dang ja dapa pikir, ayo tong biking jo ini. Mar ada dang tu tamang dang bilang, oh iyo mi jo dang. Mar ada le tu. Ada. Mau malu-malu dang. Malu-malu tu. Bilang, ada. Ta malu kwa no. Weh, kong malu-malu tempo apa dang mo jadi? Itu no. Pa ini kan sebenarnya ni video ini sih ta nda dapa pikir lantaran nda alat jadi ta pergunakan no. Pake dang santai. Cuma bacerita santai sudah jadi video. Ngoni bauni, bauni. Nda, nda. Nda. Mudah-mudahan no ni na pe video deng kita ini mo lebe dari Acong. Berani Acong mo lia kong lebe. Mo undang ulang pa dia. Dia da janji pa dia. Dia da janji kwa pa kita. Acong yang mana kote ini? Evan dang. Evan. Oh, Evan Rumbai. Dia ada YouTube so. Ya nda, mar dia ada, ta da undang di sini pertama-pertama. Oh. Pertama-pertama dia anu sini. Mar depe views ini sekarang so mo ampara no. Yang video deng dia. Kalu pa ngana lewat, doh sudah. Mangiri itu. Mangiri dia itu. Kalu lewat, kalu lewat paling dia ba WA ulang no. Oh. Eh, ulang. Eh, ngana dang na pe YouTube, na pe target satu, kan kalu kita dang satu minggu kita dua kali ta upload. Kalu ngana satu minggu boleh berapa? Satu, dua, tiga, atau satu hari satu? Nda bagitu no. Oh, masih setengah mati kalu satu hari satu, eh. Kalu ta pikir ta bekeng ya. Ta bekeng. Bekeng no. Kalu nda, nda. Kalu memang tu satu minggu itu nda ada video, nda ada. Nda ada no. Misalnya dalam satu minggu, kong ta pikir mo bekeng-bekeng nintau ba apa cuma babadiam di rumah, ta ja cari no ta pe tamang-tamang bekeng video. Lain kali babekeng, lantaran so deng bulan-bulan so nda babekeng to. Satu hari babekeng, depe besok ulang babekeng. Bagitu no. Kalu kita, ta pe target sih satu minggu dua lah, minimal. Satu minggu dua. Kalu dia lebe, lebe no. Kalu mo bilang mo maju, bagus no, satu minggu dua. Iyo no, kalu memang mo berusaha, satu minggu dua. Mar sebenarnya kita mo suka le satu hari satu. Cuman saya tanya setengah mati no. Kecuali so apa dang, so memang so tinggi dang, so banyak orang ja uni to. Biar nggak mo bekeng tiap hari, babekeng-bekeng trus, so mo lebe maju itu. Nah, itu le tergantung. Kalu nda ada karja memang kong cuma di YouTube trus. Mar ini memang yang karja cari doi setai. Ini kok cuma sampingan. Kalu memang ada waktu mar, ta pe target memang dua video no satu minggu dang. Kalu memang dia lebe ya lebe no. Kalu ada bahan le, kalu nda ada bahan nda bekeng. Berapa ini tadi ngana satu minggu yang lalu da baku ator baru jadi ini. To? Karena itu no karja, tata sibuk deng karja, ngana le so pi karja. Itu no. Jadi ya mudah-mudahan no ke depan tadi yang dia pe channel dang mo bangun, boleh mo dapa upload tiap hari satu. Minimal lah tiap hari satu. Nanti no kapan-kapan bekeng konten. Iyo, apa? Tetap kapan-kapan mo bekeng, mo collab tadi yang dia video-video ya apa kek yang lucu-lucu atau tong angkat ni cerita desa. Iyo. Dari awal da bentuk ni desa, mar musti cari no depe tua-tua yang tau. Itu le bagus le no itu. To? Mo angka dang torang pe desa ini da jadi karna apa? Sapa depe pemimpin pertama ni kampung ini? Itu gaga no itu. Itu cerita-cerita pendek kwa to. Bagus no waktu itu mo bekeng dang, cuman butuh waktu le. Nda segampang cuma mo bilang, "Oh, sudah jadi." Tetap butuh waktu. Oh, ada sto ngana mo bilang pa ta pe penonton? Bilang apa kang? Kan ngana pe penonton kan so banyak. Ta pe penonton kasiang baru ra-ra, so ribu-ribu se no ni kan. Jadi for ngoni dang ja uni-uni apa, bilang apa ya pa ngana kang? Bilang apa ya? Bilang nama jo. Channel lah, iyo. Adit. For ngoni yang tu ja bawa uni Adit pe video dang. Jang cuma uni-uni, subscribe ke atau nak bagikan pa orang-orang supaya banyak orang mo ja lia-lia tu video. Iyo. Supaya torang mo lebe maju. Iyo no, pokoknya kalau so maju kan, iyo to. Torang le bukang cuma orang-orang luar tu mo terkenal-terkenal dong pe kampung. Tuang tanah ini. Torang le. Ta kwa hobi dang tu ja rekam-rekam, tapi apa so full penyimpanan ini. Ta ja hobi ja rekam-rekam tu kampung-kampung dang pa torang. Ta suka mo supaya orang-orang lain mo lia, oh, orang tahu dah ini tong pe kampung kan. Oh, iyo, iyo, iyo. Itu no, ta suka ja rekam-rekam tu. Kong lengkali ta ja se maso di YouTube, lengkali nda. Riki ada tu ja barekam, ja rekam pertama misalnya di perampatan dang. Kong ada kan tu depe nama Esandom. Oh, iyo, iyo. Esandom. Itu gaga ja rekam dulu depe pertama awal video dang. Supaya dong tahu torang pe kampung. Kampung, kang. Itu supaya no. Tong pe kampung ni ta angka. Itu ya. Itu no. Iyo, iyo, iyo. Ta mangarti no. Jadi for ngoni le yang so bauni ini, ngoni abis bauni ini pindah searching depe channel Nathan Panekenan to. Ngoni bauni depe video lawa-lawa enteru. Pokoknya lawa-lawa depe video. Nda ada video yang serius. Pokoknya penuh dengan canda. Kong kalu so bauni, bauni dulu. Bagi ngoni yang belum subscribe, subscribe. Abis subscribe, like. Kalu ngoni suka komen, komen. Abis itu share. Share pa ngoni pe tamang-tamang, abis itu tu tamang-tamang ulang share, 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 baku share. Pokoknya sampe torang maju. Pokoknya bantu le pa torang, bukang ngoni cuma, ya, uni, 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 ya sudah, cuma di situ-situ jo no. Jadi, nda mo paksa no, pokoknya kalu ngoni suka bekeng, bekeng. Iya. Kalu nda, ya nda. Ada le, mo bilang. Bilang apa? Pokoknya yang penting na pe YouTube, ta so tau no. Na pe strategi bagaimana. Mar memang lama no, 1 tahun. Aduh, lama itu. Kita baru 1 minggu. Eh, 2 minggu berarti. Baru 2 minggu. Mudah-mudahan no mo berkelanjutan. Iyo no. Itu no bagus ja ba posting rupa ini deng kita to. Tulis no ta pe nama dulu. Iyo, ta mo tulis tu pake tombatu. Karena itu no, Acong le kan tu pertama Acong ta tulis. Nah, rupa bagitu no. Iyo, no. Tulis. Tetap dorang mo, ih, dorang pernah lia dang, ih, ini ta da lia di YouTube tu hari di laeng, channel laeng. Ini so di channel laeng. Ah, itu no. Itu no dorang mo lebe tatamba dang. Iyo, baku tukar dulu. Berarti baku kenal dorang, dong ja bilang bagitu no. Heeh. Tu. Ah, so itu kan ta bilang pa ngana kita mo suka pangge tu Tombatu Entertainment itu. Supaya dang tu sana kenal si, maso sini, tu sini maso sana. Ah, baku taputar dang. Supaya sana tatamba, sini tatamba le. Bukan cuma di Tombatu terus tu babauni. Terus. Abis itu di sini, di sini tu babauni terus, cuma bagitu. Ya, maksudnya mo tukar supaya capat dang. Gitu. Oh. Mar kalu de pangge bagus itu ya. Kalu de pangge dang pa ngana. Tu hari kan, tadi kan ada bilang dia pangge no. Aduh, gaga itu ya. Kalu kita le kong dapa pangge. Eh, pangge, pangge, pangge. Nah, ate. Pokoknya kalu ada kesempatan ya, kiapa sto kata kang. Ada orang sto. Eh, mana? Eh, iyo, kalu ini kwa studio masih di bawah, jadi kalu kalah jauh kata. Kalu ada, tapi gaya kalah jauh dang. Kalu ada suara-suara dari luar, minta maaf kasiang dari. Aduh, ya seadanya. Ini lokasi di kamar saja, jadi kalu orang bapangge wajar lah. Oh, so berapa lama ini, Tan? So 23 menit nanti. 23. Ya, so na so luangkan apa waktu kamari no. Tadi so rasa bagitu da baganggu malam minggu. Jadi guys, ini malam minggu jam 10.30. Kita kong mo bilang, kalu ada keperluan bagini, apalagi bikin video, mo bilang kita ada sibuk-sibuk, tetap ta datang. Ta suka dang tu mo bikin video, sama ini ta pe tamang-tamang ja pangge, siksa kwa ja pangge dorang ba bikin video. Kage-kage so pangge, kage-kage dorang bilang, iyo, dong kage-kage so nimau. Dong stenga mati no ja pangge-pangge pa dorang bikin video. Aduh, itu no tu. Ada no kata tu tamang dang. Manjo dang. Manjo, manjo. Serta so di tampa, so ninta mo bikin apa, so pigi. So pulang. Itu no. Ya, pokoknya intinya ngoni tamang-tamang baku bantu lah. Supaya dang, iyo to. Iyo. Eh, Tan, makasih so datang, so berbagi pengalaman, biar cuma belajar-belajar ka sadiki-sadiki dulu pa ngana. Soalnya kan Ngana so tetap dang biar baru dang sama-sama pemula, cuman kan so ada pengalaman to. Pengalaman. So ada pengalaman dang paling kan so ada komentar-komentar yang, "Ba apa kok ini ngoni?" Belum. Atau so ada yang ndak suka ngoni pe da bikin video? Ada ya. Ada tetap, kang. Itu. Ada tetap. Tetap di dunia sekarang tetap ada tu begitu. Jadi ya terima jo no. Mau bikin begitu ya sudah, bikin jo. Asik kwa, bukan ngoni yang se makang. Iyo. Yang penting torang da sehat-sehat, bikin sudah. Ada so mau bilang, bilang jo kwa. Yang malu-malu. Apa yang bilang?